Bismillahirrahmanirrahim. Caranya biar agak gampang mah dibuka dulu aja besinya, tarik aja ke atas, copotin, tet tuh ke atas ya, set gitu. Nah di sini ya langsung ambil ke atas, set, nah gitu. Terus dipasang ke sini, ada kaitannya tuh, kaitan besi dipasang tapi arahnya ke bawah. Nah begini, set, dorong ininya, kan si Apple mah dia ngepas ya, harus pas bisa tuh, dorong tuh ke atas. Nah ini kan ada, nah kalau yang atas ini kaitannya dia bentuknya gini, set set. Nah jadi dia harus dikaitin dulu tuh buat ngaitin ke yang ujung ini nih tuh, set gini tuh, ininya masuk, set. Nah, rasain aja pelan-pelan tuh. Nah dia kan udah kerasa, nah, kiri kanan tuh dia udah kerasa masuk. Tinggal tekan bawahnya, tet tuh gini.